ya lero igolende karibu sana. Asante. There's been a week ya wata changamoto chiaye ega kiarabe iri tuabwa tobochori we conference yendu aba tobochori onolende we have new leaders in the we office. have very new leaders asinche Yes. ono nabayambi getingin chugete takanga bono Stephen Ongi kumatkare report yegocha Yes. na nyorete first hand information umuntu ga ngotumira umuntu screenshot President egacha riacha Stephen Ongi ngabe click nga save kama go delete ono agina ane mbiyaga roko manyika n'abantu bakubika kubika akanyoro tumira umuntu umwe akiri ngote ngarari bije yongiye mbeke gochiga like even before they knew it na barenga breaking news yeah, breaking news ekiarate wa part of the nomination post-pre yeah igona boya arenga kunyarekana ango bekurugabo and then Job, I didn't see how Job was coming, but I found him here. Yes. Like I didn't see. By the way, it's like nyasa na wakuimukia omuntu na kumuimukiga. You see Ongige has come. Chogo district, Nyatike, stewardship, president. Like that's how it is. Now let's talk. And the same Job. Job was in KCC. I remember to the Nerma Irimbiri, master guide. Actually, is the one who made me become a master guide and a senior youth leader. Yeah. And here I am, one on author of a secretariat conference. You see. When we are discussing these guys, to check Ongige. But Montamaiti Ongige is a down to earth pastor. That is it. Like Kari Gaiga, Nonya Gakiring Kisimand. If by the way, okay, it's at Yerero. Yeah, TMI. Yes. TMI, if you remember that time, yes. No, to Arengaria as a current Millennium Church. Yeah. That's when we did TMI, and remember it's me who invited you to that. And that time, Kisima Kwading. We did it. I remember very well. That time, Nadio Omwana was associate. Correct. That time, he was an associate at that time. After that, no Ali Kiruchogo. Agatigaro. After that, a transfer to Nyatike. Nyatike, Akaveroro. I got him at Nyatike on to Isiro Kasaw Murum. So, and by the way, Ekarago saw Nyatike. I believe Nyatike over no adding at that time. Yes. Nyatike around that area, Gago Chega. Instantly, once for a conference. Ongige agasoa as a stewardship. Obara agasoa as a youth. And what is coming up? Getting a stewardship kina. Grade 3. If I was giving accounts, I could see like the meaning of stewardship. Correct. Very genuine. Yes. Also on the youth. On the that youth is side. The time you realize a youth. Youth in Java very active. As a department, no willis. Na tema. Education. Yes. These guys were there. And I think in that there is a someone yes. He saw him becoming a president. You know, people thought he will become a president of the nation. Now he's the president of the conference. Yes. So in getting a nama Sawatoveka, so that spiritual year and Reukina Sinjireyo na tunawatakia mema waongoze na roho ya kuongoza. Jenny Mwebi, Women Ministry. Yes, he retained the department. Edo Rina is somewhere ministerial. Is it ministerial? And then abantu bachitobisi Gilbert Machuka. Yes. From where? Ojo. Maruanga district. Ojo. But anyway, we will be expecting to let you know because the kwenda ngokalere na nseke funja korete jakora
I think there's another one which he did. Mambi. Kukora bali kurwa Nyamira West. Nyamira West, yes. Mambia. Yeah. Then on 5th, we'll have Nyamira Conference. And then on 5th, Nyamira Conference, we will be updating you every detail. As the news come. Na kieka turega iga. We are the elders. We are the elders. Tongelinga buna nje nongige. While he was Jogo, at Jogo, I was his district secretary your district. So yes. Tutafurahia anabuko igubiye karo monto abekirwa segete. Wanongo sabaturu monto kete acha ego ane ministry education. I got to sabe because no matter your education iga. Ayano. Mo kwa na mwaba nyare ngabo. Ntwenye rako rusire bwetu. Agitu ako inyorera. None kero to kuba pongeza bari bayirire amabagayo. I want to give a statement and I mention. Inyorera gorari Pastor Jerusha. Akanda women ministry. Jerusha boyani. Boyani akorugo. Bona kwa Oyaru nero the stewardship. Oyaru nero the stewardship. Yes. Kevin. Pastor Kevin Oyaru. He deserves it. Pastor Lame Kinyabinge, agatigara abuase abasai. Pastor Geoffrey Ombati, nero chief ministerial. Wow. Pastor Atandi, VOP. Pastor Daniel Mwitaniki, akaende evangelism. Tonyerengo musike Oburu pastor Leonard Oburu president Jomoya. Yes. We feel second of course lay representative Kurgot Chakiarise ito gakoro kwa sagwe omo advocate yo mu maite town yabwe. Sawoyo yes. Oyo. Nero Molay representative SM area. Yeah. Pastor Eliakim Maeta, Maeta is a good friend of mine in communication, South Kenya. And the youth. The youth. Then I want to give a statement telling Giyara Kini Naboko Nyekwana. Ekero kwa bekirwe embere meyeiga ya Nyasaye nyekore a soko igusigwa no gotenge chigwo konene. Amen. Abande, we have seen you enter the offices, you mistreat your fellow brothers, you have unfair and double and the triple and the quadruple standards. Aye. Mondo tanere kuru Nigeria ukwani usonge kenan. Kaya kagete wadaru ranga nae kwa unjikiri kobere. You know, we have seen how people behave. Yeah. Nasao yo, no chamba bokari to ipoget to gatebanga neno. And then I'll talk about say ya kwa nyara kwa tigera yebieka. Nande ba de monene, nande tu ako ire noko. Nande tu ako ire na igo. Bono ekere ko nyare kanabo na inde it has happened dinga. Maybe you are correct hobi nero so ira bisi kwaleni togo sabanga na bari ba chile binto akaniege siyoba ikiagara you have taught from there several linga siyoba de kiango ekianya sai nege chenu ayonya kwa ibe meremo make sure Christ is in Kristano rekane wetera sobo kore liwao. Amen. Egere obe kaba you know aba efeso eye mo mungo ikomi ego tebanye kirenge kenene kia Yesu no kubwatanya igoro byose bitoro nense ago somera na mnego teba soma komi aba efeso eye mo mungo fast 10 ego teba iga nga asekero kyogo ikeranirwa kwengaki nabekiranie ebinto byonsi bibe nobo mase Kristo ebinto bire igoro na ebire asense asare oyo. Exactly. Ngabono ekero kwa bekirwe mbere because omo Kristo
igo anga Kristo sabanga baliyo manena arako kuna yesago tebanga taliyo yomona asireti gutatigorwo bosiru nga bose bali kwangete na ende kundumo bakongaba iga. Be fair, treat everybody equally, and again tokende we are taught and they have taught us to be accountable even in finances. Hope you get my point. Yes. Can we also see that example from them being accountable, not telling the members and the like, but when it comes to them, they say, that is not the point. Christ led by example. Amen. Amen. Terto so listen sa mga nayo elda kwanire. Tayo to sa babara ibons pibawa so a conference. Ekero Mumura o Solomon aso borai. Abantu bakamuchiera bakamotebie nga koranche tuguswerie gurube na intwentogo korere. Sure. Akagenda akaburia bagakabali baenge kugamba na ise akabatebia abagakabali bakamotebia ekene bayigwera abantabu na barabumba gokorera. Akabategenda samotkata to abali bati kumubori gategenda samotkata to mochenchemba iraneli. Agacheka buria bagakaba kamatebia ekene bakorera bo. Omumuruyo iga akamanero muruoti. Pole. Ekero aikaigo akaimuka eria kabere akagenda nande asense moyende karo akaboli chijenzi akaboli na kidogora Menta akabatebe ngabu no bochinga bagotebe batebiga. Yes. Nyasaye yani tata garenge kuba kolera emirimo ya ngani lire koliane kolende inche egonda abakoli emirimo engani yani engani ekabono kie gigechara kiane inche nimba koli emirimo ere engani lire koliane. After those days bagacha in other words komenda mono. So what I want to say nga ekarabach kogendoro it did not happen that way. Uliagacha nekaracha litko dikarwa matebi karacha baira deligo oboruoti bogatama korwa sare abantu bakaripel na bakamokorera bakanga obogambi bokarwa sama gokae. What I want to say is this: abantu mwabe kwa egento gekoro kwa ebirogo biobisi tegerera abakristo ekibako batebi nakero mwabatebi mwategereire ekibako batebia we will serve you. I wonder that what I Your call will be connected. But you have up to 25 if you will not listen to us to continue with your call. If you will not listen to us, no we will raise up our hands to the same God who gave you us. Kenda kamonda ketaba balisia. Rogo cho molisingo apeniol kwara agenda councils chire igoro. Kenda kamo kimeni kwaza uno mukristo o masabato mu adventist. Ube kanise. Tara unoboru wa ibo achire nabono ongige wachire moina. Oliorogoro oburu. Nyakundi. Thomas Nyakundi, Nyamira West. Nyamira conference we are yet to know. We are yet to have them. When you are sitting, let's know do about konga nyamira uno yate. Ende kamongo kana dakero mogot sabachibesa chi insurance uchi conference. Ende kingo kwanete nande. Tinigotiga. Unanga nta chikambi chito back tinigotiga. Why do we trust God as our insurance? Polisi. Egali yao gotaru tabwati insurance. Basagali babako bwata.
otale pire insurance bakubwata chikali tuguchira para nchibwata chi insurance why edini nkigeko ere njiri ito ere so expensive. Actually the insurance they have ego ere insurance may ere insured either gochia wanafunzi bali koimokia gose montereva and other issues. So now ekerusa with insurance. I'm trying to answer you because ni kagirete ngara ora kole kweren. So whatever insurance there is not covering you. So now the insurance takes that insurance egere a cover in case of any eventuality. Now they are responsible. That's why that money is being asked. The only thing they should say because akaramoko genda mnabono. Yes. Chi kwa tote mnabono. Let me talk of redemption. Talk of redemption, yes. Redemption tego chira bus yes school. Ego chira normally transline injira robanchi te chingega. Cool. Na ando transline chiribono chikuba treat na passengers. Passengers. Not as acquire. Not as acquire. Meaning with passengers they are also insured. They are insured. Yes. Kato tabanga nyemo kogenda isko abana baitu ba kogenda isko ne bus yes school. Nyoe kwa geteke ko ne bus yes school. Make sure chibese chinyikortaki chitangain. But if you are going as passengers, well and good. Well and good. You go with the ENA, you go with the let it be like we are safe. I know it's a concern about Kristo baito, are they safe? But above all, render safety, what they are, Nyasai is everything. We don't feel nga 70 shillings, 200 tuabeka, nga nyo nchio, muliko gana kora. Our pastors, elder, if I tell you today, itukondi yelimo, that what I baka ikanyo mondo kora rocho kukuru goche tau namagoro, ndige meremo. Otarigo tumeke gari. Lakini kwarangeli igwe buna thank you kwa Millennium Church Choir. Yes. One of the best choirs. Take kuba tebinga bali mutake chikwa chia next year kambi. Abanda tigaba tuare bali gichikwa na barabu. Church Choir ya Millennium iko class yake. Andike yo kotara ko Elicha. Tali Elicha kwa Millennium. Kwa Millennium. Yes. And then you'll see. Kwa chirimo kuyarigania for next year camps igona ninchage to kobate bono ninyo kwa irimo taita kogenda isko ndebi getunu SDA ndero na inu ni matungura mure bas that you sing good tianya sato bwate karto chaka. Dear Lord, hear us as we start in conversing. So kwa na waitori tanga na bora to twachire bo lego twasubiro twabere no manekara bonto gusanga tusange no bonge bubibo agakara entata na Nyasaye aseli yetari Yesu Kristo motoro itu. Amen. Morisi, last week mangana artu abugate. Kona na kwarenge ga nche na rengo. Last week into anyarte ko bato korigiri about memories. Ego se memories Nyasaye anyarte ko baga gotokonya. Actually to korigiri the acts buna bono ngakia ko nyara ko baga gwatana na oroje rwa Jordan kagera ko buna memories chire. Negra ko nyara ko baga gwatana na this orojo roiga na nyalte ko baga kubeka amagina 12 ako nyara ko baga ko babuneke inyorio. So na ande ko yo toro nga kinya sae ako nyara ko baga go to boria na ande kanyara ko baga go to inyori nga kio ko bugata na go ko ba akere to anyare ko ba to ko ba tole abegeni ase nyasaye. So in other words listen ni go yang nyara ko baga go to inyori igoro ye bikore binene birinya sa nyare ko baga go to korera anda ke there could be a children ira sole okunyara ko bago kumera na nero Nyasaye iga go cho so agati ekere ko nyare ko go koraki go kumwegena just like he parted the Red Sea. Just like he parted the Jordan river, he is also ready to come in between anyare ko baga go koboria kuria si rio ko nyara ko ba go etera. It could be a children of Amarwede. Yes. God is there to treat you. It could be a children or Yogotegena, no God is there to intervene in all that we do. Yeah. Ayuna ramanene tu anyalata kabato koegera asenga kieria nga kiebi nyorio bigotoro kia nga Nyasaye no na are amo na intue ekara tugotara ase safari yoko yokwegena. One wiki ye ndonyara kabato koligereria igoro ya conflict behind all conflict. Eke minanio kere
Nakinao, translate it. Ekeminano kere nyuma yebiminano byonse. Ekeminano kere nyuma yebiminano byonse. Agwo no to gochikorigereria egera toreranga ekeminano ekeiga ng'aki ekonyara koba ekegocha naki ekonyara koba egotorokia ng'aki ekonyara koba gegotoira. Actually egero konyara koba gokorigereria ebiche imukate nabo nafiri ng'a onyara koba gotoira ase ebiche iyo as now it reads on the key text ere Joshua 10 verse 14. Bicheye ekero kuyerigereria mwanchi omurigereria ogetembe 1. Omonto narabu abantu mbaroba bere goso omonto oyomo 1. Monto oyomo ego bakurwanirira etindo. Etindo negento getige korema foundation chumeria kando chiga. Gose enyimbo yobogambi. Yes. Actually tigato yeke nyimbo yobugambi. Enyimbo yobugambi. Ase nyimbe yiga asba kurwanira tali asare kioreri nabo korigereri nga akamosunte getenga korataki. Nkaro. Egi akabere ngoteba nabo kara. Akaburabu nkaro. Akaburabu rugete nkaro. Akaburabu gete aigabono nase ba asba arega. Egi akabere akanto kada bwakobanga abantu abagane nyanja bari. Correct. Bono ali asaba kuniriga macharia na no akomachikora karangamba yakorte byari eye nabekoba edo egento kaligyoko gyogwaka mache wetaga so bado ne nyimbo elia abono bakana if you can see engencho emekiete nenetase bicharebi it's the use of strength. It is a struggle. It's a struggle. Tarigen tokerenga achachiga. Tarigen tokoera ligura. Tarigen tokoera ngae uchia. They are fighting. They are struggling. Ningo okoira. Ogente kega. Nyando chibale. Abe tota ngakere roche. Nokota banga ni seye bale. Ekaro kobeka se mwekabubani. Amachiga minute abanta banke. Bono ne nyimbe yiga bakurwanira nyone tinde yoko beka umuntu naro tayet kole mengure. Lakini yonde tatageti. Yes. Koranga kuruga. Nawe ngotenga naki nyone nyimbo nyongu butorani bata butorani. Nyimbe go butori. Ura kwanda gochigabo. Naki bataba samangano motwe. Joshua 10:14 ebukwego tebaiga. Itukolinde tiriana koba bunerio nonyangake ritang'aniriayo gose nyuma yayo ekero omonene aigwerete mwanya bantu. Nyasaye nigo arwanire taba Israeli. So from that nabeko gotebia nga montana nga akamnyang'anya funguo za mamlaka. Bono ekero okobokoko nganchera singincha manganayo. Nga oyobire echo tagete go take grip yokora abana ba Nyasaye. Endo koboko gonde stronger ewote tukote apo sembire chotagete kura Nyasaye the grip of God's children. Yes. Na kiago cha kuboraga abona karabona application. Engencha bantu bakomenya aba Kristo na bantu achaka na twatiga goteba the first time gotwateba niga. Nga abanta mwasoiro obisi murwanirire aba Kristo. Make sure you understand their hearts. Tago push abantu nga ne sadaka ne tais mutagete yoka. No, in other words, take care of the flock. Take care of the flock. Thank you, Elder. Abalisia renda chingondi chiane. Bono when this is coming na kige to chikolire gochimoino gaiga na kia manganaya ago chikoba ekene ekero asoire ko onsi asa manganaya to chikolire itkolire. Molise murumbu. Oh. Oma dastor. Biamono. I hope the clear boniga. Biagabs. Yes. Amagana ya togo so marero igare ngeke minano kire nyuma yebi minano byonsi. Eke minano ne segi in another way esegi ere nyuma yekisegi kyonsi. Ndakiya kogara nabuga mbeka magana nga kisegi kyabeiro kurwa kare. Naende omogano bwe Biblia oriyo kwegene kabuya igo kworokinge segi enene igo ya chakerete ariye igoro. Onye amagana anye toko nyora amagana arenga se chikambi kya itete
ekebungo kiria kioko manuka nabo kiare kworo kibuyanga amangana ya gacha kira kurwa iguru nekero agutirimbo kagocha iguru gekurarirwanga inu mwanyoriro moheso nabo moko yana but ole ni wale wa ulimwengu dakiye kogera dero ige kero korora chisegi chireo egati yo mosacha no mukungu no mosacha esegi egati abana na abayibori na abana okorora esegi ekurwana egati abana boka esegi yarwana egati yabamate neighbors. What is funny esegi ya soire paka chikanisa ime na ande kurwanere korora tore esegi ekurwana nationally ense ya itoyo katwara rolire keminano na even internationally erega amangana aya yo kwegera osikurigera se lesson yao maybe mogo so mera kurwabu title Joshua igoro isiko kabisa amangana make ayari kila marika manyara na kiaga pe lessons of faith from Joshua aya na moro karigwa usa megerio yo kwegena korwa se Joshua oria ebibilia egotebanga Musa garo mosombo nyasaye alafu Joshua gare omosombo Musa bono ekero ebinte bia korekande we want to check amangana manena ago korekana ekero toko muigwera nyasaye kebungo kiria kenegya somwa ekiabekwa I wish na ndege somwa fresh egere beka amangana I give ri bagagutia sabande Joshua 10 egotebaiga number 14 itukolinde tiri anako babunerio no nyang'ake ritang'ani yayo gose nyuma yayo ekero omonena igwerete mwanya bantu nyasaye nigo arwanirete abaisiraeli no nyandero iga itukubuneri ndi anako babo mbinto kibigo korekana nga omonene na ateneni esokuburia I want to say at the command of Joshua command in quotes biba so dia tenene yani nature igaunchorelia God went against nature against science na kuigwira mwanya bantu asegecheye maybe twari kwera na se Joshua isano we will check verse number 13 and 14 Joshua isano number 13 14 keroko na guikororo chiseye chichionse karachikurwana omugano wa Israel mporo kyorenga actually it is not the Israelites bare kurwana God was fighting for them wekiagara chiseye chiawo chionsi asete yon korora bakurwa nona abege kotoko chikorigereria ibabogoti chinduruche uchikurwani umuchiore ndide buna Jericho nemechiende aba ruoti bagocha 5 na abarwani babo lakini nyasaye nere ningo tafadhali soma Joshua 5:13 and 14 nebukwego tebaiga yes ekero Joshua aigete ang'ena Yeriko akarigereria akaromonto teneine obwato moyobire ndekoboko kwaye Joshua akamoikang'e akamoboria ine aene ensemo ya itore gose nensemo y'ababisa baito omonto oria akairaneria inche nigo inde omotang'ani bw'omoganda okorwana esegi y'omonene nakio bono nacheira elio Joshua agatugama inse akaumama agasasima naende akamoboria mang'ana ki obwate ogontebia inche omosombo omotang'ani oria bw'omoganda okorwana esegi y'omonene agatebia Joshua Rusia ebikoroto biao ekiagera ase agwote neine nachenu na Joshua agakorabo amang'ana aya ekaronko yarigereria oyo tarenge bo malaika oyo nyasao mwenyene because ekero konyora an encounter ero rogati yo mosombo nyasaye no mo malaika ekero oyago tema gutung'ama erio amosatime yako batebia ya tokorabo nche no yomo
buna aye lakini aiga Joshua gakuburiga aiga bono maitese igigebe tetense aye nesembo ya itoro gose nensemo yaba bisaba ito ori gaga teba iga njetindi nsembo ende yose asechibere gwakwanira ninche omochiki bwa barwani bomonene Elio Joshua nkomo bori arenga ujumbe ki obwate kwandeteire inche omosombo omonene nigare angegotoa obobwi anytime toko mwegena nona astisege tiga togwetera nona nasama komwandonsi he gives us victory wetane buna tokagerete umugano bwe Biblia no muya naenda karoko na koyorigereria. I was checking 2 Kings chapter number 6 16 mpaka 17 nkora natore abarwandi bari bacete against umusombo nyasaye elio egago cyo batebyanga umusomba yoro bwelisha ekararo ororo ni gako batebiga ai igere bo bega atwakoriru ekiagara abantu naro ne bare isitaiga nigo barabange elio ekebunge akemo kiangokia ekyo kere 2 Kings chapter number 6 16 and 17 kwa somekyo I will be okay to get back. 2 Kings 2:6 16 and 17 egatebaiga. Yes. Elisha agatebya omusomboye. Tibuoba ekiagera abubare amona intwe nigo bare abange gwetania bari bare na barobwo. Erio Elisha agasaba akabora. Ayo monene nagosabire ramoki amaisaye elio elinde arore na omonene akaramokia amaiso omusaoria nere akarachi barasi nechigali cyomorero nigo cyeichire ekegoro igoro cyetanaine Elisha ekiagera aba bacete physically bakorekana nigo batumno muruotioria or against Israel atiche egere aite Elisha omaneno tikire kumworo kiangaye tibuobwa na ende Biblia bwere asebinga nona samba komwandonsi tituobwa aseki asengecho abari barensembo ya ito nigo barabange na asabiro maneno igora amaiso yo musombo yo iga ekero atiko igoro amaiso akarigereria akarora chi farasi chiga chemberero abarwani abange uretani bari yare korora initially nkite gotera ese yeye kurwana gaiga ngo chitore kororanga Nyasaye naende agwita nekene nga Nyasaye oyubugu anchadiga naende nabakomini abo oyubugu ita Nyasaye ekiakurwanya. By the way, I want to make it clear, he is against sin and injustice. Ekero mokorera abantu baye bobe mokuba unereria natwakore bibego cyasare kera abana ba Israel barega Misiri bagakorerwa bube myaka 14 eri bakamurero monene akabayigwa. When you sin and do injustice gotia asabana banyasaye, he will act. Eseyeye nigere seye nene mono tuinyorenga igere gatia Kristo na Saitani egati yo wiya nobobe. Kero kwegere lesson ya lero will get amangana mange ngesege yebono ya kuchikanan nigo bakoegwa machiko. God wants to give us instructions nekero to igwerire, he will fight for us. No lakini nebanga nisiko kwarenge noroche enchera ariyo muchiri Jericho bago itwa bonse abago tigara bare moyo mbari barenge inse eri yaburi yenyumba yomusubati oringe motayari orekoro Rahab monene nabatu anje nabatagetenga mangana manene akorekane ekiaga netukuru asitore chomo igwere asogo chika kwaye obo buyimba bo bweito tari mangana nikyo gwetera asobo gimoboiga. He says bochado tuyoro monene gwetani kiriara akore enchera abarwandere taba Israel na intunatu rwanderere ekero toramwegene karibu lesson ya leo. Thank you, Elder Sengencho Yoko introduce buya. Evans Murumbwa nere translator yege lesson ya lesson chito wochase kegusi nero yoko berkurgabo Josanya Kundi. My elder brother, thank you because you are there. Bidudu.
That is a super friend. Once you saw it, thank you because no na no le gabu unatoko genda twins. Yes. Esegi akerego chaka. There must be someone who starts it. Perhaps. Molisi. Mbiya mono. Actually esegi akerego nyara kabage go chaka nkilinga nanda bono buna tukoligereriga. To boroje esegi ya gatie o buyano no gobe. Between God and Satan. Satan actually gata ite kubua, and that's why anyalite kubaga kurutuguru kurugoro kiagera na bwetu. There must be somebody who initiates, and there is always a winner, and God is a winner. Na kia kora nyara kubaga gutunyoria actually buna tu nyara kuba tokoraga gu chi segi chi anyara kuba chi gokwanu agu chire chi nyinge chitu anyara kuba tokoligereria. But behind the success yesegi ni goto konyara koigwera instructions echio nyasago nyara kabagoto. In this war ndoroje elisasiri gokorak ligo tenena. That is God who took control of that. Na anda ka inshuanga ebo buibwa kalreki wabeire asensema yae. Again tokere require that sesegi ngelinga we are supposed to surrender. Ekera tu surrender Kristo ni gago tugwera. Atide another incident nelinga nyasaye nere okonyara kobaga kubwa gosiga kora esegi endeyons oise kuligiririga ga Joshua ekara kumirana noyo iga agutugama iga go nyara kobaga bolinga nensemo ya itole gosine ne yabo lakini akaligiriria kanyaranga amahene oyo nando moire instructions just like jirmusa nyarze kobaga koegwa rusie bikoro te kegera soteneine na chenu no Joshua nero nyara kobaga konyoli kuba igonga rusia ebikoro te kegera soteneine na chenu. In other words, eat to obey get to instructions ekegera segitari ayo konyara kobaga go koyerwana lakini rende inyasa ukoyirwana so bubuini go bokonyara kababo gocha ekara tu anyara kabato koirwa intua abanyene gochiase nyasae onyara kabaga gotuera because after all victory belongs to God. Igo to nyara kabato gotina sense moyaye na ekara tu atenire boigo na bo to konyara kabato ko baba bui bono esegini ge konyara kaba ge gochaka korwa igoraria ebuna ekara to koligereria wo in heaven nkelinga esegi ni go kanyara kabage gochaka na esegi ebuna ere yaba kanan na ni go korwa in God's presence buna nanyara kabage ngoteba nyasa ni ga konyara kabaga ko beka ba maraika banyara kababa ko gitera abaiga ba konyara kababa ba korwa na esegi yega. So in our day-to-day life, there is war between good and evil. Let us be aware of that. Na andonyara kwa watu kumayanga toise go tuara pride in ourselves. Elio iye ko lead to self-reliance. But the moment we surrender ourselves, elio ni go to nyara kwa watu koba ababui. We need to stay humble and loyal to God's side. Na ande kina kinya Joshua akonyara kwa ko rokia. Na ande yanyara kwa go tunyolinga kerense motunyara kwa watu koinyora kere ogochora nkubugata consequences chaye. It's either you use God's side or onyara kwa gotina na enere or else you give ill to the pride. Go ko andre go kole kwerende go ende semende nelinga ni go konyara kwa go lakini rende kere segi Kristo nigo ale esensemo yaito nekera ale esensemo yaito nelinga ikisegi gito kwanira iga. We could be talking of esegi osike minane ebuna ekonyara kabage koba lakini ekeminane kegataringa nigo kiraso bole taringa nigo kirasa mbale mugose bonda ganga tokonya kurwandira boire lakini nige konyara kabage korokinga nyasaye enkorestore justice na anda nyara kabaga koirania ensi ya nyare kabaga koraki ge wo pondeka ase oboraibwa setan. So he wants to reclaim this. So this is the war to nyara kabato kwandra about yure koroki anga ki ama ba nyare kabaga ga koba. So that is why even in the times of Daniel ntoroje buna ko nyara kabaga uchikwa bate unga bono you have to bow to emebwe kana lakini Daniel niko bakonyara kaba gotina bate banga ama ene segie unerega
neringa intwe ni goto gote na kiarenjera tuegeretugu ntuegeretugu go sasi memegwe kar lakini ni gotu egeretugu kuma sasi manyasa nyasa and indeed ekera banyalte ko bagotina asenjere kabire yo ntoroje bakoegwa instructions bagotanga no anyanchi nyameji chibingwaso intundo yo baraki ndoikoria to echinyeni morole bunafia ite go baraki ekogendera na match and indeed that's what they took buna bagendera igo eventually ekera bagonyara ko bagoteba nga mbara ikabatai go pay amachiko buna ekimurudi anyara ko bagako bang igo bagoteba nga amaene we are very sure o esegiyiga onye nyasaye tago totoria na rinde lions lioritiga tokoreki tosire but we are very sure our God in heaven is on our side so esegi no ere nyasaye no are amo na so you saw Daniel and the rest of the boys igo bakorutugali bamayotanga ndoche mpabire tuabeka galia na and how come the third person yagoleteki the fourth person yara aror in other words in every war elito kunyara kabato korwana nyasaye no are amona na intue actually na ande nero konyara kabaga koraki gaguturuanira yes naum aena kikwire minta comment kwa ipati ya war in heaven eke bungongere I think ero monto na ake maete there was war in pole ngokuoti na wa no ke maete no to to ke manya ndera wana amanye bali batabengiti Revelation 12:7-9 you got there was war in heaven Michael and his angels fought against the dragon bangena bali bai maogoro na ngosomanda sike usi ono korabe kuma go translate and the dragon and the angels fought back ige whatever igo 12:7-9 elio esegi abete igoro Mikael naba maraika bae bakarwania nchoka na enchoka eri naba maraika bae bakarwanira amo kurende tibabu anonya na sabutanyolekana igoro nainde eye batema gototebia igoro yesegiri achagete igoro eri setani na toko bagochaki na maraika bae nekero barwanete mbanya ko baba gotwara bubu maraika bae na kwata maraika sibalia balia influence third of angels kwa momo utukufu wa Mungu so akarwana na maraika balia roseti a influence ya bateri tigato ende to overthrow the government of heaven tonya ko batogo twale kirogo keria bono nyasakara achaka esegine na maraika bali baye bali abaigweri ba muigwerete Michael and his angels oyo nyasaye ne nchoka na bantu bali influence to in Satan nekere segeri agendera omoelio mbanyora libagali abali igoro ekikirete ogotugutugo chance gwa Satan na third of the angels bali banyatoko bakumuigwera eye gototebinga neba esegende yonsi abantu baragochake buna mwanya abantu ayemkate abantu nabagochake esegende yonsi as long as yote nene side ya nyasaye at the end of the day nabo gochikonya ko bomubwi nabantu bali mbakonyora bagalinde lyonsi lyoko bwaso ogima bwao amen ekera abaisiraeli abaiga bakorwa ense yoboswa gochia sense yo mwando bakogenda inchiraga igako bakogenda ngochi bali bibanyasa sure nekero bakogenda iga bakumwiba nyasaye nkunyura bali chinchira chiria baba Naomi barenge gokora chinche chiri babo muri cio tuori barenge gokora chinche chiri cia muri se murumbo baenge gokora bakiba nyasaye bwekene and then they consulted ebi nyasaye bagasasime ebi nyasaye binde nengencheiga ekaba delay inchera. I want to say this. Ekaro molise murumbo kubwatira gabo. Ngam iko bako soa sense miga iko bako nyoli wanchera asingencho God is holy. Turozanganya na teba nga nyogo tetu kubwangu. Enda mwamu no botaka. Oroje. Enda mwamu no botaka. Obi no nyamonya kitana bapima tongo to kumanya to bakumanya gigya goite de ko koreki ko panutika ko no ndigitani goita mwana bandika kwaraga chikurukali nte goita so bagachanganya oteba nga ase revelation oteba nga mbanyukuru ase kombe ketachanganyire kende kyo ketachanganyire kende gyonsi omonene no morwani reri God fights for us murumbo
Ano. Murumbwa. Oh. Murumbwa koranga cheers. Hey. Good. Naonde wasitingi yo. Bona tu atebirenga bono kwajire kubwata mararanse amatobera igoro naera. Uko boli naende koringa no murense moyane kutini yaba bisa. Ekorense moyo monene. Torense moyo monene, thank you Naomi. Naomi lere kwambogera. Akubungera. Mate skuru nzingo mungujire akubungera. Vera doge ukubungera ale. Bono nabona buganga asengecho ya amangana ibina twanya bekire biyigo. At the end of the day, choice is very important. Oko chora kwao no kwane no kwenge njenene. Yeah. Nse moki ngo chora kobera. Uigatwa tiboka iyo. Nga nabondega kabera na muineyega. Naomi otiekire gotebange seyeye ese ya chakirete. Na rigoro, which is very true again. Imagine onye seyeye kurwana igoro. Inside ga se kirabe. Isaiah kumenenya ibungo bya 12. I know Naomi is going there. Na botogo tebanga oyo ga chagete seyeye oyo nye chagete iga iboretwe iga tongetwe umuikera umukerubi orego tuba ekorogo kia mahabera orengo monene kigima na endo irobu ogosikwa waikiro Egoteba iga 1412 iza 1412 ebukwe egoteba iga aye engena ngeni ya mambia omwana bwogo kiamoka naki kwagure korwa igoro aye oria kweyeretie ebisaku naki gwatugute twegocha inse nigo gwatebeta senkoro yawe ime inche nintire gocha igoraria ngende ngetanie chingena ngeni chia Nyasaye nimbeke ekerogo kiane kiobonene aria igoro ningi karanse asege tuno akio mosangerekano aria sugusware. Lakini ko garanga ekero esegie ya chakireta aria ayatokorera rero iga no kwama kwogochora kuria bire chakoreta batu Nyasaye in his nature igabwate runga free will of choice. Sure. Free will of choice ne ringa otoire obosibore bwogochora nga ningotora igwere nongo ikarero iga he still tells us njia ni mbili. Kuna njia mbili, ya kwanza ni ya kwenda mbinguni, nyingine ni ya kwenda motoni. Tuamanya watebigwa ni bora uchague. Igonga nte tokotanga we have an enemy. Tuwato omubisa na ndo omubisa ke igimo manene nga kyogokora. Statement nere omurai omochiki bweseyi orokoro kwa sansu omo China iga rweta magana kubwati ero kuronya bekra seke gusi ya kwana iga arengete omubisa ntobwato omubisa and we need to know this enemy ya goteba iga if you know yourself ya kubwe manyete and you know your enemy no manyete no mubiso you don't need to fear to kuoba 100 battles ahead of you. Na chibachi segi liganeri mochire bosio bwao. Okay, ndagoteba if you know yourself nyakibwe manyete but you don't know your enemy. Lakini tomanyeti omobiso for every victory you gain asekera obubui oranyole you suffer a similar setback. Nabo igo nabo okonyora okubuwa kongo kwo igonye yakabere gagoteba ugo suka motu step yemo dade kwira na magega so you are not moving okora goteba iga if you don't know yourself nyati we manyeti neither your enemy nabo igo tomanyeti mobiso you will fail in every battle. Nabo kobugwa kera esegi igonga natakambe kama ngana yogororonga we have an enemy who is the source
nero re soko yetse yechi chionsi agachakie seri ya kurwari igoro one keraru twa sense things are not okay lakiye kogera goikarero iga na buwetu nanga akabugwa somo salaba erenero mu bisogu ese ya Canaan ngoto tebirenga we need to copy komo igwero monene ikiagera ereno mobui maybe a point ya kabere Exodus okonganya 15 verse number 3. Now if you are there you want to see this most powerful warrior or you try aveke motu because in twana bareu keroko ngichera it is possible you defeat me lakini Christ okonganya 15 verse 3 ebukwe batebaiga omanene no murwani bw'ekisegi omanene nalyo elieta lyaye orutire ekigari kya Farao amo n'omuganda oye ase enyancha ime abarwani baye abachore obalimeire ase enyancha embaliri amacha abatubire balimeire chindi baime buna ligena likorutwa omanene okoboko kwao gwokoryo nkore n'okobwoko nene omanene okoboko kwao gwokoryo ngosenyente ababisa. Amen. Actually kefunge kigo torekea sanga omonene nere ore omurwani na hande nero ore omubui obions negi konyara koba gotunyolinga engakiria aba in most cases Egypt ni goba Israeli bebetenga Nyasaye nero roro then they mixed okanyoranga abaganza go sasima imeweka na analia ba operation yegaswa lakini kurugaiga Nyasaye akaigwekerero kiabo egera igwekerero kiabo ndiga konyara kabaga goja as the great warrior onyara kabaga kuba boria kurwa se struggle yane ngati ya Musa amana na Farao ndu aroja the then practice buna chikonyara kaba echikoba nigo chikoba gaiga otebanga batigi osokia ka Nyasaye lakini Nyasaye oicha okamera also kibo Nyasaye mpaka bona igacha goikeranga bono with the dead of the first born selao aiga bona yabetere iringa tigabakaleki bagende in other words ese gieroro ni gere spiritual war eyue korokinga ege korere segi ere gatia Nyasaye amona ebi Nyasaye gosegatia ivo amo na obuya so the practice niko chiale koro punishment yango nyara kabaga koraki igego cha senjire kabire yo na Nyasaye kanyara kabaga kuorokia ase chinguru chiria so ese giense yega nige konyara kabaga to point ochia ese gienene eyuere gatia amaya amona mabe yue konyara kaba ge korokia na ande yanyara kaba ge kaba refilled at the cross ekiagera gaiga no Kristo akonyara kaba ka go konga the war ne kere konyara kaba ge korego ebono final judgment inkonyara kaba erege go jegonga no holi swali ndate kubolinga we are either tobe ase Nyasaye gose tobe against Nyasaye in other words tobe ase Saitani gose tobe ase Nyasaye but remember God is a warrior na nero konyara kaba koraki ga gotobuira chise that is why even in delivering the Israelites we saw him fought between Musa amona na Farao segi ama yakabaiko so ngeringa e point ndangani na ande nyegende tenga na beko genda igo ne ringa Nyasaye niga konyara kabaga gotubwera chisegi what we need is to trust in him fully tumugegene Nyasaye ekiagara nere ore omubui na ndunyara ko batoko mayanga indeed the war is real mwana batranya gukwana ngesegi lakini esegi ne koleteki neroro so choose God's side every day tunyara ko batoko chora sema ya Nyasaye kirali tuko how do we choose it let us obey his commandment let us do the will of the Lord unanyare ko baga gotokoraki ga gotoro kirali the same power chinguru chirichiria chianyalita ko bachiko boria aba Israeli chinguru echipado no chikoleteki no chire so mukata what are we required to do we stand firm with the warrior na tumayanga our king who is our God has never lost the battle so the battle terie yaitu lakini ni gere yango ya Nyasaye
So the Lord is a mighty warrior who fight for truth, justice, and his people. Ako nyara kaba kurwana o maene o boronge na gochia sabantu ba gochia sabantu ba. So what we are required to do is always stand on his side, and once we do that, victory ni ge ko nyara kaba ge koba asese mo yaito keretu nyara kaba to kumuige na nyasaye nando to nyoria. Yes, mukati na wando jana nota to kwana na ngoteba. Yes, like one, people have not understood. It's something. We saw a few days ago, I got Transmar. Like, it gives us abatole songa. Abatoga karigo chikati mahali. Lakini abantu bera mani, if you ask them, ekaro ba kurwana esegi na babisa, I tell you na naboko manyanga meaning yesegi ningi. Rere binde biba okonyara na ba kubwata nesegi ba na kaya ba bwata na jitu kiga andi kwanza rebe ko manyeno kurwana iga awo to ya kurwani. Esegi is when like there's no peace at all. Like you forget even yourself. Mokate kwara inyora Russia and Ukraine. Yes. Roje bune kungwani kireta ego roje papa amasasi. Roje bra karaki. To ba affected diga ba ta ba nga majani no tari ko anda nos. Majani no tari ko anda. Ano miri diga ka sengo. Pona sia inkuli ru amsini ari rutendi shile. Na gigo chira. So I know that. That is the effect. If you ask abantu baritu akinata ka bible betu ba ngorwana na mitigana ma mino koro chigal ba kwana. Like omuzago cha mwaba moteja mwensi. Murumbu. Roche diriagoja. One, como chwa mwarugira mapema. Weke koragira. Mapema muneka akageire. Aye keriyo bwata koma kora kyokwanda na onye no kuma enda nayo onye nechi nyeni tukutana mbele. Abo koragira nyo chikonya koligi chinyeni kana chiumera nenda. Tukutana tumboni bwa. Like esegi is when people are unsettled. Esegi is when there's no peace. Esegi nonye ne kerere kanisa ime. Kenenge gakoganda. By the way, morembe tu ikoba. Eko rokanyora nga each time okumedinga nga kibone segi. Kerege everything you do ego ke koligerigu negative. Yes. Kerege ntoko kora ego kere negative. Na singe nchiga na benga muna bono ega. Monyo wale nyomu maiti virecha na kia korakan. Monyo wale na tu karaste era nyombu. Bodo muchiko soka iga. Muchiko chaga igile soni. Monyo wale na eru karaste maiti na kia korakana. Lakini tombi mo ulitoko na rasti bichu bwata mugonjare go mumuamuti. Oragiri. Nonye na umino nung attend. Like tuyo. So this is it. Ekerotoko tebanga. Omore esegi it's when enkore yao etatulieti. It's when your communication oboerera ni boino botayo. Korwa enseye yo boswa kwende enseli yo muando from the land of slavery into the promised land. Enseye ga yo boswa nekero ekwai ebwate unending fights na balisi. Ekero abasae tiantebe ekero women ministry yonspi ebwate chisegi unending na basae. That is the battle we are talking here. Ndurukwa na segi chire physical. Segi yega it's spiritual fights. Not talk again. Actually, it is spiritual war. Yeah. Lakini in this spiritual war, ono to kumayanga nyasaye nero kunyarakaba kago turuanda. Look at it. Ekeraba Israel ba kunyarakaba bago tambuka the Red Sea. We saw how they were trapped. Yeah. Motuga iga ebitunu biror. Motuga iga enyanja no egaleteki. No ere. Kurumaega Faro asami no ba galeteki. No bale.
ubono katika ubuoba bolia nigo bakonyara ko bakolengera ngaki bono tokora lakini the commander you batangane that time okuru Musa nigo akobatenga stand firm. The Lord will fight for you. Ekiagera into bono nigo toko kolekwere. So Israelites imbata get the weapons bakuruana na chirocho. What they only needed no kwege na that is faith. Ekero anyare ko bagotua kwege no ko nyasa bono niganyalte ko baba gakoburanira. And indeed we saw that. Ntuaroje buna bono the Red Sea Musa ko moinki ekyobwate kunaiga amaja akoraki agataneka. So they had to cross over. When they cross over, this army ko bago ikagaiga, the same Lord who parted the water now akanyara ko bago join the water. So the moment yito ko nyara ko bata ko korangilinga Nyasaye nero ko nyara ko bago bolia abantu bae. So katika sese yega we don't need human strength. Mukade talingota kero bono tuale mubere. Omanya kunyara ko bwa semei but we need that, we need that divine power. Chinguru chioma nene chikorwa Nyasaye na kuruga gubono obobuyi bwa Kristo nigo bokonyara ko bokotoro kinga okoboliwa nigo gocha so kwege aso kwege and not by force. The moment we do force, one of the Kunyara. You saw how the Israelites did. Much of it, Ekarabago Kababa faced with something small, again the Bakora, Mamari. Nakivono, what to Ruseti Gadi, what to Chimpiran Chalengoro, to Alengo Jagotinda Koro, Jagotubeka, Gato Jaguero. Why are you doing this? So God does not need unbelief. Like in Niga, Ekanyaraka, at the moment you do that, conflicts na losses lakini again to Nyasaye gete let us trust him fully but we stand still and see okobori wakwa ebuna goko nyaraka baga kogocha egera gwachira senjire kabireyo bono we need to let God fight the battles. Ekiagera nero manyete the best way akojara kabaga koraki kagotubwera bono tu manyete nyanje ne bagekan but God knew that the way will be there. Ekero buoba poko nyara koba let us choose to stand still. Ekiagera nando go trust instead yogo panic. Many times nkonyoro bosegio bakoba kabogoja egera buachire kwanyoranga bono ni go panic you panic and you lose the battle lakini rende ekere konyara koba iko let us stand still. Let us avoid murmuring. By the way, murmuring is sin. Okonyor enigo aroje buna bono ba Miriam ba konyara koba and all that. So we saw back struck by a reproach singing Jabagonyara koraki bakomam. So let us have faith. Ekiagera o kwigina nigo koleto kobolia okobolia na handu tunyara ko bato koba abegenwo na handu nyara ko bato kira in confidence to inyolenga our victory belongs to those who believe. O nyara to kugena you continue murmuring then there will be no victory. Lakini once you believe, you stop murmuring, then God will always fight for us. Now Ekero Morisia. Maria manganaria yo moerio. Mangana yo moerio. Nabe mo Nyasaye tari asese gyo kurwani mwanya bantu ndebwensi. Iga kurwania chinguru chiebire cha. Nabe ibere ninki kikia konyete naombalia bakabua. Nondero igeke otubwate chisegi isoko bane chinka isoko bane chikanisa adonsi ekiregi akonyete. It was a connection with God. Yani oro shubu amate na Nyasaye you make him your friend nabo okomotebya kende kiyonsi motebye tata ekikiambere irege komu. Okubuwa kwane okonyara kwane gweikero moerio na asabire oire ribaga asobwegendo bwaye Nyasaye niga gwikirania egere erieta ria heri bakwe namba ibere nikiboto gwenta kokon ekero moko nganya 14:13 don't be afraid, stand your ground, we say stand still. Igonga nere ngakende ke yonda akore nambe yemo to iroka ekiagera ori kwabekire motwe
nonya na sobo chandori yo bwatayo monto bene olikuwa bekire motwe nere omochiki bw'abarwani b'omuganda aye emberemo yao you stand still. Does it mean I will not do anything? Inga ebintu bire tokoroka gaita faith and duty. Yani okwegena nesemo gwente gokora ine nintoreke asogo kora buya nteme bodi buno monto bene enchenga asase nkonyara. The answer is no. Igo togo torigwa aso kwegena na ekitugwente gokora bono tuorokie amakorwa amaya. So work comes in. Ese monere ngwente gokora nese monere omanena gwente gokora none kerwa kore iro byonsi orokie nga finally okwegena kwao ne ogokora kwao ngokibire yamo ogokora nkorigo kuorokia what God has done for you. Aba siretigwe what happened egere nkore ngobeka mangana yiga. They went over the boundaries of the mercies of God. Aba ba menyete seri ya Kanani nigo ba eternity chimbebe Nyasaye no moremereria na ndi nabata getenga kiro muntu aikere ogotoreka. When you go beyond ekero aba Israel ba bisi ba eternity, God finally came and ekera gocha tarwane tiba bisi rie kiagera. Finally ekero bagosoka ntubwata aba Misiri bande besoetia mona aba Israel igonga taringe kurwania aba Misiri igarenge kurwania tinya sae kirichi arenge saba Misiri ekero twa etaniri chimbebe kya mabera Nyasaye nigo nakiya kogera akoreta bari barasesemo yaye ekero resemo ya Nyasaye bono bare tire bache koira ense y'abantu abayiga bangire ko muyigwera nga asobore bere buaye nabategete nga kiro moto aikero gotoreka onde oito tenyora asachire isikoye chimbebe chia mabera Nyasaye because by so doing ni gokonyoranga twasirire ine saitani naberwe irabaga kiro muntu cyori rero igatwabeire buya omoere no chiche omoere ngochore nambe yemo saitani nasirigwe kare na kare nambe ibere ebibe mbisirigwe kare na kare eseye chenwe boyia iliyo nainde toyegwe the new heaven and the new earth. Niki katora akore we need to trust in the Lord. Amangana ari akore yeri itangani ni igaro ororo atuoro kienga nainde gotura muigene Nyasaye torosyo bwa matedere tumutigere byonsi ekiagerere nkunyarare asobore ubweito arorekane nganere Kristo na ndinero mubuyi biyamono. Amen. Hey, asante sana. Actually, that is the lesson. There is that second best option. Ekere tu agure Nyasaye taigo tutiga senjere kabirejo. Na nengo to hale ribagaria ria kabire. Igekera tu konyara kabato ko gwa Nyasaye taigo nyara kabaga ku give up on us. Igonga mukate nyole kera kende gwabu Rwanda dese gi kwabuiru ekwaru anasi jingenjo ijinguru chao. Iga okorangere park ogotebinga twara okwegena and you stand still. So ekere okwegena gukonyara kabaga okea challenges ni go chikonyara kabachi go kole kwerent lakini gutura irane tumwegene Nyasaye then will strengthen us. Na antu manyanga kereseki ni gutigara Nyasaye kolenda tali asindutwe asindutweka na ando bobuibweito ni go bokonyara kaba bogo tegemea asingenje yokwegena our own efforts tego karaki te konyara o moba omurobiri Nyasaye no linga tunyara kaba to kumwe egena asingenje yokobua gosase singenje yese yeseki lakini dende many times indire to kogwa kolende the grace of God gives us the second chance. So the second chance, now we need to depend on Him. Many times, our Israel in the get a lose faith.
That's why God allowed the Amalekites banyara ko ba ko attack egera bararanga physical na kyo correct eko. But in essence now the war nelinga God will reward our obedience and is ready to lead us and take us and give us that promised land. In other words, na toborie egera tunyara ko batu wikero muchoria achete go twariganire. Yeah, man. Nya chinga. Yes. Nya chinga na nge koligi. Chinga na mbe ingu gwakira. Nya chinga na ngoligi na rago. Nya chinga mirire. Na ro yuengo te. Morisha. Yes. Ategerete. Ego murumbu atoska kurwabu. Rokara to akara sigete. Na nge koligi kanya chinga egera nayo comment. Lesson ya na tebanga no konyora bali. Koko nya kumoligi. Ebu kunero molisia a mention okonganya 13 musa akairaneria abantu timuo wa motenne bokongu igo na morore buna omonene ara abaturi rero nakiaba misiri abamoroterero igati mo kubarana inde no nyangake eyue gotworo kinga no nya chinga kichira Abaisiraeli ba oboete musa nanya to bagakubaeneke ringa omonene nya ko bagakubarwanirira na inde enga kingo ikere aba Egypt na barobanya ko bakuoboa baigena ngo monene nkurwanirira ara Abaisiraeli eyue okonganya 14:25 omonene akagokora amagore y'ekigari kyabo Nyajenga best man Biole Nyando Togwagerete simi kuruka Mbe TV Comment bono Ojir Sawa yandra mswa okonganya eitwarenge 14:25 ase bono aba the Egyptians gosaba Misiri baigete bakaranga enga kingo ikera babisa barango manno naro omanena akagokora amagore y'ekigari kyabo goika bagasoa rocheime kogenda bosio eri Abamisiri bagateba tigatotame korwa asa Abaisiraeli ekiagera omonene nkobarwanirare maminche yaito into Abamisiri bakanyako bako give up bagatiga Abaisiraeli bakanyako bako nyoro bubibori omonene ababekerete Igo noe your enemies one thing entonta tukora kurugaiga buna omonene na barwanirire Amen. I think that is the key thing asinchera na pikia omonene na barwanirire tabungereke twanje tenga onye Nyasaye atarenga sensemo yaito Psalms 124 verse 2 tiga aba getembe bonsi batebe ekaraba bisaba tumukirete otangomba tumirete turi nagi turi moyo aba bisaigo Nyasaye tunaba manyete Intune abantu bamanyete Nyasaye tunaba manyete igo this victory is there for us kenteka mo ekero the centurion omosigari oria orendete Yesu igoraria karba mo bikire gorari Tete kora kwa ebichagara kwararire ringa ekera babisa batagete kugoikia sigete they don't just saying nyona baro mbali gokora ngabono otaye uchiabo bakubika paka basigari babwate paka chibesa baku Kwarendwa omonto oyo babegete iga no monto tegeneti oyinaro lakini biyagarenge naki omorendi gatongo ilitandile lilinde keriso tatu kubekana kiara aligereri alikuwa macho moja ilikuwa kengeza omonto babegete iga mbegeneti lakini abantu abaiga they know Roch abantu bagwetaga namba roch kanisa bamaite Nyasaye nawo bamaite Nyasaye omurumba bamaite Nyasaye omolisi naye bamaite Nyasaye mbamanyete the God you worship ekero omuntu liabekagaria akabeka ano bantu bakora gochongeri manyoko anda polisi basigari mbiye muri basigari mwensi ipi ni mbabwate bona iga basigari mwensi ipi salute I want to say this omuntu chirenga na ibeirwe muntu getondwanire bacha kogosho wendio doroti mbakora gotegerera bagenda gukiega bakobwati goso muntu abantu betunguitu bagaka baumbe nganaki yani Yesu bekiruga igana Yesu yoga ase chinkuma chiatara koragene yose na ndo mako bari no ma ndo mako mubetari ndimo nga
mondo lakini Yesu ningo amacha aliarualia akuneli soyae obwena he is the first man o confess nga Yesu no mwana nyasawa kodataki orenge na asabirega okwegena kwa okolio kokubwate nganchere ntebega na ojetia kamwana gete karenga karogi 2012 radio mwana ari 13 years lakini hakarogi inatari morogi isatari morogi agere that atakoba bone nimbutuko yare omwana oye nteka makwanete bali mwategarate nteka makwanete nkeringa nyoko bwato kwigenda abarogira tiganda araba sargerenge mongochi gotokora nga nyoko bwato kwigenda kuriogo kenga igen tulimo ndabateba pako ta Jesus nanya moro kitari gokora gerios bono okwigenda okura kunta tukobatumera nga nonye kwara sabire limo gwasaba gweba kwasaba kwacha kota maambie men kwararira yara mwipo bwa leo tebe men koma gochaka ndiko sabu gwakabiri gokoboka yo manano oyo bwege nete digwacha gete baduri wacha gete osaba abantu batanga goikokole nina nini the Lord you trusted okwachi torongora are byo mwana ona paka kwabuka chinsa chiri that is the God I serve ngana gwanjete to the point tanga buna mukate nganyo tonkora tike terego koraye ogotika kwatebe meniga nandi gwachako musa namanyete bunorosata namanyete buninse yakwe nyasaye na kurwanirire amen na nyasaye ekera okurwanira igago kwegerera kurwaso moyigeki bwekisegi kiri the founding father of the nation the founding father bwekisegi God will defeat him in Jesus name amen wanje tokolre gabna banange koiguye na wando jenga twakolre ekara tokorwe statement nga chisegi tokona gukwanira gaiga ni go chigoto point to Calvary agwa sesegi anene yanyalte kobage kobugu na Kristo akanyara kobaga kobwa ekageranga that great controversy enyara koba gekoera. Now next week ntoligerelinga God will fight for you. Amen. Bono murumba gaimoka ando butora murumba gaki ona korabne michinde okora kurwa because that is the only thing we need murumba mangana ogwana korabne michinde okora kurwa tukole mangana omulisi amali unoko bakaneri buya na kogania esawatengia asikroyo mara ashiriki asiri tukolia rero andinga ndio muchibu orang mara asenge ncho yogo siragwa Joshua Mariga ego ngekinyoronto affected sana so lende tunawatakia pole na Mungu awafariji kwa wakati huu. Walimtama Joshua Mariga nomo county clerk deputy ya Nyamira go na batoka na kuruga twenzi na toko gendera igo andonsia semole banto twabaire ngora nande tukwira libaga dia bene na inche asingenche yu Evans mbati majieka mo accountant Nyamira Westfield na asilete tato mwabo ora ni wiki watch go tuarure ngora ya bene uche sabantabu ba yani abanda ya Matthews Pinyamba Sogari na Mongina Ruth Maoncha nere na netugugoro Mama Charlotte na Shalin na Sharon na Anore na Inugman rekole mikwa na bali bonse facility ya bamu abo tukura ngora ya bena asingen chu ya bantu bana na rende getunwa SDA kiango kugora bali basi rero abangaire target ya 20,000 17 challenge ekotirika nyana nyot iko mumbu atis na mwens kara korgabo ekaro to korte also statement yo Mauricio Tararu gaiga yes ngere nigo ngana kiego teba muntu naruri kagaiga oteba iga oteba diria taria kinina chukuriria ngateba ngago senkereri. Hi Gatemba TV, God is wonderful and indeed I congratulate the new leadership of the conference. We followers, let's cooperate as they take charge of the officers and support them fully.
The choice of God is always pleasant and joyful for Christians, but embarrasses the enemies. I think that is nice. In a very okay. We can't be all winners. We can't be all winners. Actually, into ande ndokora atwens. Yeah. Na ande walinya saa cholire. Let us support. Igonga in other words, South Kenya, bono tuwate Stephen Ongige une president. Yeah. Job Obara una executive secretary. Yeah. Licha Onyanja une treasurer. Kabisa. Ministerio igakurukunga Pastor Christopher Nyaribo. Yeah. Stewardship Ripart Machuka. Education Willis Oruta. Evangelism Eddie Orina. Publishing William Mabuka. Youth Communication Eliakim Maeta. Women Children Jane Mwebi. And this was the choice, let us respect it. I want to say this. Pastor William Mabuka. Mabuka Nyanya Sae Ore and then serve him. Korunyamage one mat. Actually not Mabuka Wiek. All these pastors. God has a reason. Okay, talk of Eddie. Eddie, we traveled with him through Rwanda. That's the time when we had a big test. Yeah. To go travel for 36 hours. To go Kapara, by the way, to Uganda, Masaka. Masaka, that was now a test of faith. I got go no Montreva or Rodero Montreva and Andri Kanika. Those who are on board, they can testify. Now people are given up. Pastor Kombe na kia tokolete, you know, now that's when prayer moves do what? Come. But the driver, agaja a man of faith, mogo tuguta imani, wana gote na njino musaja una ilmotiga te jiva biriche, chedo. Let us move on. Egari enere gokaraki, eko baiki. And indeed, a passion nere a traveled to Gaikaruana. More than the a single driver. All through that. No, what it was, we don't want to refuse to that. No, now story. It happened. It happened. I'm not bringing bad experience, but I'm learning that was from good the experience also. Bono experience kende kia, like chicken that kura rawa ngana ki. Kuruga paka Mombasa, strict 3. Lijiko liko teba chindera bairenga. Ibere. Kuruga paka Rwanda. Enderebe yemo na waya nyarikanete lakini na waya tumetu badire de chintera banchi alengo gote ta chita ngo ando no pasto ko patuma bon no mukate that I was talking about the Eddie. That is the experience to anyora tenje. No, let's talk this nje bono no aiga no ngocha anda to gote ba iga na tata nya sare moyo molisi tinikora kubwa ngoyo moyo ngora vole. Again, don't pass in the information that the Lord has given me authority. Again, I get akabao kubwa. Nyo bantu ande ba kogenda ninche bwikani so mate ndino mandata nga monto yo talibwe dini yetu. Bono nda etukate baiga. These are the things no molisia murumbu atebaliti. Ekero mwairo mamlaka. Moira bantu baino buya mwebule na baba kolera koru Kenya mpaka Rwanda single drive omaide nchekarto kwa nae egali eliao goma nyatinga ngorosa mukate bateke bungu tuende ingorosa ekebungu like that is how it should be. A bus ekaro moko genda nge bus bono moko genda etalinga toko nyago drive na boko nyago drive. But a single driver kuruga paka Rwanda and koira na na waya nyarikanete manana tu ito oyo baretete nero ibongo sasimu what was it what I wanted to pick getting at this driver of course you just say go to meka go bolding man of God. Why do you have little faith? Biamona Seonsi, Biamona Masi Weekend, Biamona Mashabiki Ton CP. I know you've commented big Korwa Tianda Temakora Rigeria Molisia Taraga na Nyorango Chana Tika chi commenti Bachaka Gonsomera Magega. Dari if there is any Facebook na Ondo Nkolikase number 807 na go YouTube yaito we are able to see ngana ki mokobeka
gusonde nyondo ikago comment tunafuatilia yote korenga nabuna eratoke twabekire kurugaiga the 8 who are watching those guys who are watching nore gusonde narurikire kurwase YouTube yankonyire ngatebwati and then kurugaiga oyo Kamemba Joseph, Kamemba Mongale, Samocha Changamu, thank you. Barnabas Kebasokoro Doha Qatar, Situ Nyamasivi, Geoffrey Oyugi, Oimpasta. Happy Sabbath Mkate, Muswati Mintonaomi na Elder Joseph Otuli on my way to Samaria, Nyamasivi district. God is faithful and ready to fight for us in every battle. Amen. Just trust in Him. Amen. Thank you, Elder, because you are there. And then my brother, my elder brother, and Olegabo Francis Onsarigo, Koro Diaspora, Hong Kong. I want to send greetings to my mom, my dad, Helen Onsarigo, Itongo Village, Mukubo, Kenyanya Sub-County. 04, I want to send you Kuranya Samanga. Bitutu, Biamane Okoranch, Kolegabo. Manase, Onyimbu, Motoiribe, and Olegabo. And then, who's this? Chem, Misiani, Ondega Eric Osoro, and Orkurgabo. Bona and a killing on the tayo. Amen. Bona Wanja to Saba? Molisi Bona Wosaba? Yes. So I can take your request, my command, Pakarato Kura. And there, and Chingora and the Gadi. Now, Mirero, no Koran together. Ningora together. Motongi tata tuachira sura sema biabono kuyamone kiagara watu igiri as a lesson and indeed to arenga in every war you are a winner. Ono to sabato nyara ko bato ko ligereria ya tunyara ko bato go trust na go kwegena ekiagara na yoro mu wito na nene mone segia nene ne liere gatia maya na mabeta tanya sa ono to konye to ligereria tunyara ko bato go tena kabisa to manyete ngana yoro mu bui na ndengo to buero le tatanya sa tuwekira sole tumaita Beyonce bikoleka buno ganetie station yega ya getembe tuwekira sole mbuya mone kiagererwe teribagali ekorandi njiri ekera tandra kuerga ni asogo cha kwa area kabire sese ne kera yambo yoturigireti asinga kechi no yo tategareta asinga kechi gatatanya sa tiga nyara kwa gusini go naso buamo to nyara kwa tugutara se sabari yokwegena ona kera turanda sogo sasi manalia tuwekira simbaratiro chao turae na gutangana na gutworokereria Akugo sabago ito katrasiri de so Kristo motolito. Amen. Amen. Piamano togen ramana empaka kera togo koran ko sotori your request my command teba amatera ye matuno to tokubugerie because that is what we